Horas madihita saluhutna martangiang mahita. Dibata Jahuba mau liate huso bahora nami tuho. Dileo kodo pedihami Tuhan pertikian. Jala dileo kodo pedihami haguguon. Nuaing neng tanghonon nami hatam marsaringar may di tonga-tonga ni ngulu nami. Saisi sama kadusa pangalasion nami. Holan mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martanya kami tuho. Amin. Hatani dibata dihita di bagasa tikion. Imana tersurat sian Evangelium Matius bidusada ayat 11 sahatu ayat 20. Songon ma didok disi. Ianggo hatutubu ni Yesus Kristus songonodo. Uju oroan ni si Josepido pe inana si Mariai. Gabi-gabi do ibana siat todi parbadia. Adora so masih padonohan dope nasida. Ala parrohan abonar si Joseph. Namangoro si Maria. Dangadong rohana paurakon nasida. Gabi ditahi rohana nama naing sirakononna songoni. Alai dina songoni dope tahi ni rohana. Di ida madi ni pina suru-suruan ni Tuhani. Nama doktu ibana. O Joseph anak ni si Daud. Unang alang roham mangalap si Maria. Gabi dongamu saripe muse. Aina siat todi parbadia do nanaing tubu di ibana. Tumubuhon anak ma ibana. Yesus do goarna bahenommu. Ai paluaonna do bangsona sian akka dosa na sidabe. Masa pesude nai asa jupang na hinatahon ni Tuhani marhite sian panurirang na namadok. Ida hamuma gabi-gabi do na marbajui. Tubuan anak ma ibana. Jala bahenod do goarna Immanuel. Lapatan na dongat tama debata. Olak nido sahatna. Topi ni hata ni Tuhanon. Dongat tama debata. Huria ni Tuhata molo tabereng bidu sadaon. Dibonai maut taringot partuturan ni Tuhan Yesus. Molo turpu jamita taon ima taringot hatutubu ni Tuhan Yesus si paluai. Di patorang dodison yangko hatutubu ni Yesus Kristus. Uju oroan ni si Josepido pe inana si Mariai. Gabi-gabi do ibana siat todi parbadia. Adora so masih padono hadope nasida. Ditiki molo gabi-gabian adora so marhasohota dope. Hailau bolo doi jala ikut do dihum mate. Boy doi tabereng di 5 Musa bidu 22 ayat 20 sahatu ayat 24. Ai hobartu adat ni hajahudion adong tulu ponggol manang tahap perbagason. Na parjolo horong ni bawa duhok boru-boru satolop. Na paduahon dititikot tuakan atorop. Dungi masa mamertupol. Alai anggo nasi dadang boy dope marhadumuan. Alai nang pesongoni molo sudak do halaki na dua ikut di pasirang do nasida. Asing ni ala ni hamatean. Na patuluhon majalo pamasu-masuon. Duasa gabirap sabagas. Huria ni Tuhata ubotosan na gabi-gabi si Mariai. Siap pikiran ni si Joseph dang tarjalo rohanay. Mabiar hiya do ibana mapartahato si Mariai say dilabungna. Sotung diri purohani akahalak marhiti parulaun ni ibana si Maria gabi-gabian. Ay maralo do itu hasomalon ni nasida. Alay ala parrohan abonar si Joseph. Na mangoro si Maria. Dangadong rohana paurakon nasida. Gabi ditahi rohana nama naing sirakonon na songoni manang di hata Indonesia na. Joseph bermaksud menceraikan Maria dengan diam-diam. Alai dang dipaluas di batas saut tahi ni rohani si Josephi. Alana dina songoni dope tahi ni rohana. Dida si Joseph madini pina suru-suruan ni Tuhani nama doktu ibana. O Joseph anak ni si Daud. Unang alang roham mangalap si Maria. Gabi dongamu saripe muse.
aina sia todi parbadia do nanang tubu di ibana. Tumubuhon anak ma ibana, Jesus do guarna bahe nomu ai paluaonna do bangsona sian aka dosa na sidabi. Sian hatani Tuhanon pabotoho pabua si Maria dang na ala salalaka ubayen na gabi-gabian. Jesus na naing tubuhonon ni si Mariai ima na laho mangaleho dirina humokopita. Asa ditobus sita sian nasa hajahaton. Asa urason na didirina bangso naung ibana na punasa. Na olo makapadoton aka ulaon na dengkan. Hurian itu hatta dang tardodo hita sakka ni debatai. Dison mahita manada dirita maradopo Tuhani songon na tarsurat di buku Yesaya bidu 55 ayat 21 ayat siai. Ai dada pikiraku pikiran munai. Jala dada dalam muna aka dalaku. Ninna Jahoba. Ai songo tibo ni aka langit sia tanoon. Songo nido tumibo aka dalaku sia dalam munai. Jala aka pikiraku sia pikiran munai. Jala masa pesudenai di bahid di bata. Asa jupang na hinatahon ni Tuhani marhite siap panurirang na namadok. Ida hamuma. Gabi-gabi ado na marbajui. Tubuan anak ma ibana. Jala baheno do guarna Immanuel. Lapatanna dongatta ma di bata. Akadongan sa porsiaw tudos do ayat 22 songon nanidok ni panurirang Yesaya di buku Yesaya bidu pitu ayat 10. Marhite pabahena ni debataon dang jupang sia debata tai gabus songon natar surat di buku Joshua bidu 21 ayat 45 dang adong tertading nanggo sada sia saluhut hatana dengkan akana pinabuan ni Jahoba tu pinopar ni Israel tung luhu nadoro. Hurian itu hatta marhite hatani Tuhanon di pabotoho tuhita pabua dongata madebata Tuhan partigordo ibana. Marhite hatu tubuh ni Jesus nagabe jolma alanima debata boy di padame dohotita. Gabe dengkado tita jala mabuah kita bongok tu parpadanan ni debata dohot tu parsauranna. Debatai rap dohotita. Laho patuduhon na marhite Jesus Kristus rak do debata dohot jolmai. Jalan na donganan ni debata do hita ganup ari di portibion. Dang musuh na hita. Dang dipadau dirina siak kita. Di pasaut ibana may marhite-hite harorona di bagasan Jesus Kristus. Dohot ulaon na paluahok kita marhite Jesus si paluai. Masay riko doon boto ota songon ruas ni pamatang ni Kristus di portibion waing. Di na mangulahon ulaon sinuro ni Jesus Kristus di portibion. Ima mamaritahon barita na uli. Mangajarhon sudena naong niajarhon ni Jesus itu hita. Mangulahon ulaw kolong di bagasan huria. Dohot tu sude na diduru ni huria dope. Dongat tama debata. Amen. Martangiang mahita. Hale debata na marhabangsa di Banua Gijang. Nunga hutangyo kami be hatam. Say pargugui hami Tuhan. Mangulahoni. Jala marhiti hatami lam tugu mahaporsyon nami. Hodo Tuhan dongan nami. Dinasaur ho Tuhan tutonga-tonga nami jolma perdusaon. Di paluaho hami, di hokopo hami. Mau liate husobah rohanami Tuhan. Tuhan saya ramoti masalu ruas ni huriam di sadok portibion. Saya pasu-pasu nasida di ulaun nabi. Saya sesa Tuhan akadosa pangalasun nami. Holan mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martanya kami Tuho. Amin. Horas madihita saluhutna. Shalom.